Dlen chu ram hnuaya akal mai maya chutia akal mai mai lai chuan puk pakhat hi a hmu ta hlol mai puk chunga chuan ange omang o tina luta chuti lai tak chuanin atol sual pala puk chunga tuiluanga chuan atlapal hlo maya tui chuan len zerin a ai thuk zoka a len thazel mai tui chu aluan sak em awangin Dlen chuan a hleuh chuak thei mai ho lo a chaw tan ta a thi thuai don ti ni khria engtin nge ti ta kang le e na khi chu tuin a len ang zerin a hleuh tha to pang ti ni ya bi na khi a thaya thu ki nen di luang ti ni ya si na khi vào kam lama a thei to pin a hlewang ti ni boka khoi khi nge thabe ang le bina khi a thobek ani a chan chu a chaw towa vào kam lam hleuh thei to don lo ti a chianga tin tuin a len na anga a hleuh chuan a len chaksia a bo thuk zual zel don ani ain li lui ro chuan tuin hnuai chuan ti phone an lo dewa in li lu chungin ain hleuh chuak mai thei jok don ani ole han en wang la dinglam ber mi hi tha ania tu tha ber hi ngei khe them a oma hliam khi silai ka ra nia ti chuan helai nu popcorn kenzinga hian pistol a om boka ti chuan henu ka hlum hi ni ilo mulo ni poin a om tho mai lemin mu har ve det ani ani heta me chia pakhat lu zan mai hi tu tha bek nge han zong te le chiang taka yen chuanin a ngong khi rai hlumania khi rai hlum na puan khi henu sam ton na nen hian ain mil che le ngal kan muang khian a le lam chu atona a le lam hi chu aton ve mi lova a chan chu henu rai hlum nan hian a mang latani hemi te hi leba thok vek an nia khilaya khiam mi pakhat chu atule tarang mai tu thange hanjong le te le hepa hi ien wangwang chuan akanga nei ti langa akor chetkara ati sa lo lang po hi a sen vek kani ti chuan hepa ko po hi a tet ve boka chu wangin ani hian a thada ni ti a khriat thei ta ni heta hian alai mi hi a thi le reng mai tuwe ma tak chuan mom phok le chiang mai tu hi nge han zong le teang ole hepa thil ina no khi entala turin an khwai ni ti alanga ti chuan tuwa khwai na tu omang keng tu chu henu che hi ni a khai lel lel hi chu wangin henu hian turin a khwai ti na ni helaya nula hi athile takingot maya tu thange kan zon le nga ya hanjong le te le angonga hliam khi uluk takin entala hamna ania kuzung tang pathuma hamani tu khian nge kuzung tang pathum me chengonga han ham thei tu chu de wer ul pheni ti ong me chenghong hliam om dana tang khian wer ul pham na nge hi ni arnol thian a piat lowa ti chuan a hosan meka a pi chuan a kon thla thlapani chutia atlan zel lai chuan a hmalama chuan traffic jam na sa tak mai oma
kar pali lain adang ani khi Arnold chuan nga kha peilawa a chan chu howa vat kha duwa chu wangin a hma motor lo ho chu a hel mai atum ta ni ma se na kina chuan a mutalo chuaka lunga suta pop maya a ke ya hliam na tak mai atuwa akal theilo a phone a signal on box silo a boi thak khop mai khuat lai zela a vot zela heng ho che hi man rowa nei ania kan khre lo ta ken di na khi bo khwak ti thiang hem na spray nia f na khi chu kala spray nei boka adang ho khi chu kan khret mai thei ke bai se ya ta zinga khianin pahnia thlan theya chumin phang chuan mi te hne na om na a khret tir thei don ani khoi pahni khinge thang se thang le lai tor le motor ke khi athani a chan chu motor ke khi a halanga a hal khu le mai ala tangin mi ten an lo khathai mai don ani ole jors hi lalin hlui to tak mai a hena luta chuta chuan si pein thomna thadak tak mai te hmuwa tha te han la vela ti chuan akal zela kong ka panhi tang hian sakei ninga cho ei to mi lo le si pei a si pei pui vek ti lo chu that mi mi mai zel hi an lo chuak lol mai jors hian khoi jok hinge thlang se a hi mangle helaya sipain thuam na hi muem hemi mang hian a in thuam watanga ti chuanin sipai omna khena kalanga alo khedon lawa a him theidon ani dar thalang ke mi lawa kal tlang thei engele ke chu soilo engma mel hem na lawa kal tlang thei a chana chu eng ani panhina no pang pakhat chu anui na benga apa ina beng le a u ina benga ana wina beng le tungle na berle a chana chu no pang chu na berang a chan chu an beng malmula tu zo khen nge nau te tlan bo puitum I khriam le hei hi ni a chan chu a phei khok te khi abun sa vek towa chu wangin tlan bo pui mai atum to ni tu zo khen nge no pang hok tum le ilo en chiang am ka khailawa ena khi abe khaya khian hen kha patel sat mai chu wangin no pangol bo hanga nei tin ani pumoi chu no pang pakhathian kapa kon tia ma se pumoi chuan ka fapai ni rangat lo tia ma se pumoi chu apa ni rang sia enge zia le a chana chu no pangkha pumoi fapa ni rawa a fanu zo ka ni ole top bra chuan veng chak thingkunga sabafu le veng thlang thingkunga sabafu chu anin chukan suk maya an omna hunan son me sirawa engtin nge an chuk thei le a chana chu an ma ni anin chuk tina ni mai lom
ole tu zo khen nge no pang hi ruk tum han zong le te le he pa hi ni a chan chu a hui zian ken khi I muem no pang phuak na tu ani he mi te pathum hi in hlui to tak maya an lu ta a chung chu omna tlak polo ni to lowa chu ti lai tak chuan kongka chu a in kha ta vek maya mi pakhat hian he in chunga khosa thina mo an ma ni lam nai moi ni lo chuanin in chuak thei to lawang a ron ti ta maya ma se ron na chuan min khoi chuak thei tu in omani atia tu zo hinge nyang le he nu hi ni a chan chu banga thalakin tar le a mel hi ain ang sia ni helai zinga pakhat hi misual aman tu ber ania ma se man angin ro in phuak ve sia tu ber hinge misual man tu ber zin tang le han en wang la a chan ne ni seidon nia helai mi hi ni a chan chu a ip te hian phone aka misual chu ni lo se phone hi an chu sak dei tong kilaya no pangkhi tu ro nge kha thayam le he pa ro phe ni a chan chu no pang melem zia le bana ta tu kha ain mel chia ni khoi zo khinge zombie om na zok le heta chuan halem le tiang kan huwa puta om na tina nia chu wangin heta zo hin zombie om ni khoi zo khinge zombie om na le hei hi mitmu nia chu wangin heta hin zombie om ani ani le khoi hi nge zombie om na le heta hian akut hi in muthayem heta hian no te rok tu manoma im muthayem le he nu hi ne a chan chu akor hak hi alian lutuka no te khu bonan man tu mani khati zong kha ni se thir tu zong zong te kanim hule vek don nia